Pamiarsa, pembelajaran tatap muka PTM prasida kalaksanayang yening 100% pelajar sampun polih vaksinasi. Dinas Pendidikan Kepemudaan dan Olahraga Disdikpora Denpasar taler ngicen apresiasi indik pangrencana inucap. Ring Denpasar, vaksinasi dosis kapertama majeng pelajar kajantenang sampun mamargi 100%. PLT Kepala Disdikpora Denpasar, IGN Edi Mulia maosang, kantos mangkin ri sajeroning pamargin vaksinasi majeng pelajar, antuk yusa langkungan 12 warsa sampun mamargi 100%, raris ring pamargin dosis kaping kalih kantun mamargi. Kapastikayang ring galah sane jagi rauh, vaksinasi dosis kaping kalih digelis kapuputang. Ngeninin indik pamargin PTM, paiketan dane durung ngajantenang galah pangawit PTM inucap, santukan kantun nyantosang kawijakan sane kamedalang pemerintah daerah miwah pemerintah provinsi. Kawijakan inucap taler wantah ngutamayang keselamatan siswa miwah krama. PTM janten rajeg negepang pamargin prokes. Disdikpora Denpasar sampun nglaksanayang evaluasi PJJ sajeroning nabdabin indik pembelajaran tatap muka terbatas. Sadurungnyane, PTM terbatas puniki karencanayang mamargi ring bulan Juli warsa 2021, nanging sangkaning agengnyane kasus COVID-19, pangrencana inucap kaandegang. Kahanan inucap taler sujatinnyane sampun katampenin Disdikpora Denpasar, malarapan ngaryanin rancangan juknis. Rauh mangkin, juknis sane sadurungnyane sampun kasusun, mawali karevisi santukan patut madaging proses uji coba PTM. Ring galah punika sampun wenten 34 sekolah ring jenjang SPK utawi Satuan Pendidikan Kerja, miwah SMP swasta taler negeri sane sampun madaftar ka Disdikpora antuk nglaksanayang uji coba PTM. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.